Bonpara Lebasora mok. Te hi oide ne ghotona? Ghotona bolte helle dumki degi Hemanta Chakma, dumki dinei ye, er poredi amare hoyon porane maribak duri, ei baba nangan durinei, ta bongso hukko agi sej guri dibo. Te er poredi se hoto rokomor dumki dilo, dumki diner por ami binni baganot enei likku sedi, likku macchun mocchun, likku macchun morona por ikkene amar hi nang hoi dorer ami rubber bagananni amare sanni guri degi, Hemonto dumki degi, amare judi dumki dinedi ekkene amare mare fele no parede oi, judi rubber bagan habi degi, ami ekki se dumki dine ami dorer, ami hi nang hoi, iyen ami bekkuno idu jane. Te hudukko mach mocchun icche? Atto 10 keji obak mocchonne. Aro do tole puri agon nahi, madir tole puri agon nahi ami hobor no pei. Te iya toma puchchini bulo mane fishery bulo toma goran huddur duro adaman? Adaman prai 1.5 kilometer obo. Te mane hilli redot nahi, redot, hilli tumi mane dibucche na redot bajode hocche? Duri 3ta dokken bajibo, 3ta dokken amare dumki degi, prai 3ta dokken dumki lagalade lagade, prai 4:30ta dokken dumki lageye. Dumki lagene er poredi redot aro goppe goi. Redot boga suno dego, onek kisu hoye goi. Mare fele bongso sare dim. Ei sei onek kisu gurinei dumki degoi te amare, binne ami likku sei di ama macchun muri jeyon. Te hi daru di te? Hi daru, hi daru di? Hi daru dodonne? Biddi donni. Te ene tumi thanat FIR goccho gudi? O thanat FIR goccho.